Teˇ hkawˇ chi nyiˇ ha leh, teˇ ha shehˍ chi, yaˇ miˇ hkawˇ nyi chi lo, chi miˇ ha nyi k'ai lo, htaꞈ uˉ tuˬ yehˬ maˇ hk'awꞈ lo, hkawˇ chi bawˬ shawˉ sha ha lo, hk'a miˇ shiˍ yehˬ maˇ hk'awꞈ lo, hk'aw tanˇ bawˬ bawˬ k'awꞈ kaꞈ, chi teˇ pa te laˬ leh k'oˆ chehˇ ve, teˇ hkawˇ te pawˆ leh a, hk'aw tanˇ bawˬ sha hpa ca hpa tuˬ maˇ htaˇ k'awꞈ g'a leh a ve, lawˇ chehˇ sheˍ lo teˇ ma te laˬ teˇ pa mehˍ. Hk'aw tanˇ bawˬ hpaw htaꞈ kehˬ k'awꞈ kuˬ kehˬ lo, chi kuˬ co lo bawˬ kehˬ lo, hk'a uˉ beuꞈ yehˬ maˇ hk'awꞈ lo, hk'a miˇ shiˍ yehˬ maˇ hk'awꞈ lo, hk'aw chi g'uˇ la k'ai mehˍ, hk'aw tanˇ bawˬ g'uˇ la k'ai mehˍ, suhˍ hpaˍ kehˬ hawˉ piˇ hk'aw dawˇ bawˬ sha beh a lo, teˇ hpaˍ hpaw la k'ai ve, awˬ piˇ chi dawˇ bawˬ sha beh a lo, mvuhˇ hk'aw shawˍ piˇ yaˇ hehꞈ piˇ mvuhˇ hk'oˆ pehˬ maˇ tawˇ, chaˇ liˇ pehˬ maˇ k'awꞈ dawˇ g'awˬ leh chi tuˬ beh a lo, yaꞈ nyi daꞈ te nyi k'ai mehˍ. Yehˬ hk'a uˉ beuꞈ yehˬ maˇ hk'oˆ lo, piˇ miˇ bawˬ shawˉ sha piˇ htaˇ bawˬ hpaw k'awꞈ kaꞈ, hk'aw chi bawˬ shawˉ sha hk'aw tanˇ bawˬ bawˬ k'awꞈ kaꞈ, yaꞈ chi hkeh maˇ ve mehˍ chi hkeh tiꞈ ve, hk'a ma chi k'oˆ ve g'a maˇ bawˬ chi tiꞈ ve, teˇ hkawˇ hk'aw chi hu che ve awˬ leh, teˇ ha hk'aw tanˇ bawˬ kuˬ che bawˬ, teˇ hkawˇ chi nyiˇ ha teˇ ha shehˍ chi nyi, hk'aw chi g'uˇ la k'ai lo, hk'aw tanˇ bawˬ kuˬ la k'ai lo, teˇ miˇ bawˬ shawˉ sha piˇ htaˇ bawˬ k'awꞈ kaꞈ, bawˬ hkawˇ kehˬ liˇ jaˇ, bawˬ hkawˇ bawˬ kehˬ hawˬ kaꞈ, chi teˇ bawˬ hk'aw liˇ jaˇ lo, chi teˇ bawˬ hk'aw hawˬ, htaꞈ pu htaꞈ tiˉ jaˇ, htaꞈ pu htaꞈ hawˬ, bawˬ hkawˇ ceh geh kaꞈ mehˍ taˍ ve hk'aw hkehˇ leh a lo, bawˬ hkawˇ ceh geh hkeh a mehˍ, mvuhˇ shawˍ teˇ bawˬ hk'aw hkeh leh a lo, daꞈ shuˍ a shawˉ chi htaꞈ bawˬ hkeh maˇ tuˬ a lo, daꞈ shuˍ chi naˉ bawˬ hkeh maˇ k'awꞈ a lo, yaˇ chi hk'a ma hkeh k'oˆ ve oˬ nehˬ, chi lawˬ maˇ hkeh hiˍ ve, chi htaꞈ hkeh nuˇ maˇ lawˬ k'ai ve, chi naˉ teˇ shaˉ kaꞈ ve, k'awꞈ puˉ chu lo keh a lo, chi puˉ chu lo bawˬ keh a lo, yiˬ beuꞈ a lo, shaˍ beuꞈ chu lo bawˬ g'a ve a lo, teˇ nyi leh laˇ, teˇ nyi leh laˇ. Chi teˇ bawˬ ma a, nehˬ hpaˇ awˬ suhˍ cawˬ lo taˍ leh na, nehˬ ma awˬ suhˍ cawˬ lo bawˬ dawˬ leh na, yaꞈ chi hkeh maˇ ve nehˬ chi hkeh heˍ ve, yiˬ beuꞈ cawˬ lo bawˬ g'a gaˇ ve a lo, shaˍ beuꞈ cawˬ lo g'a gaˇ ve. Awˬ ve hkeh tawˇ taˍ oˬ pehˇ awˬ ve, a nyi liˇ G'uiˬsha ga ceˇ taw mehˍ, awˬ nyi a liˇ awˬ nu liˇ, a nyi dawˇ mawˇ ve G'uiˬsha maˇ g'a cawˬ g'a tuˬ mehˍ mehˍ teˇ kaˇ hpaw chehˇ teˇ kaˇ g'a ehˉ hk'aw g'a suh te g'a ehˉ, maˇ tuˉ taˍ taˉ ve yaˇ hk'a dawˇ, maˇ tuˉ taˍ taˉ yaˇ hk'a dawˇ, teˇ pawˆ teˇ kaˇ hpaw g'aw henˇ leh na tuˉ, miˇ nu miˇ shiˍ piˇ awˬ lo te leh, teˇ pawˆ lo na kehˬ lo te leh, Naˬ tuˬ naˬ hpaˍ lo te leh teˇ pawˆ viˉ taˇ a chehˇ a, teˇ pawˆ viˉ htaˇ g'a, teˇ pawˆ kaˇ mvuhˇ miˬ g'a tuˬ, yawˇ bon uiˍ jaˇ te leh awˬ ceuˬ lo gaˇ leh, chaw mvuhˇ chaw kehˬ teˇ hpaˍ geh awˬ g'a leh bon yehˬ hk'aw lo kaˇ laˇ liˇ gaˬ leh awˬ g'a leh a ciˉ shaˍ teˇ hpaˍ iˉ shaw hkuˉ tuˬ leh, shu hkawˇ hkehˬ taw caˇ kuiˬ caˇ cawˇ sheˍ liˇ shu g'a, kaꞈ kuiˬ te caˇ cawˇ sheˍ liˇ kaꞈ te, a miˇ htaˇ ve, a hkehˇ leh chi hkeh k'o a leh te caˇ chaw mehˍ teˇ yehˬ ma te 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 piˍ cawˬ liˇ chi liˇ chi hkeh g'a, te te teˇ yehˬ ve miˬ hkeh g'a te caˇ yaw a meh ve, shu chaw mvuhˇ la sheˍ, chi nuˇ ve k'oˆ pun g'a gaˇ-oˬ, chi hkehˇ k'aw hkehˇ tehꞈ gaˇ-oˬ te, a meh ve a miˇ htaˇ tehꞈ cawˬ neh tehˇ leh g'a tehꞈ heˍ, hehˉ bon hk'a pehꞈ nyi hpehꞈ ve oˇ lo, te te leh a miˇ htaˇ ve htehꞈ liˇ teˇ hkawˇ ve nyi hkawˇ leh mehˍ ha k'oˆ ve teˇ hkuˉ ve, hkawˇ shawˉ ve teˇ hkuˉ ve, teˇ hkawˇ ve nyi chawˇ leh a hk'e te awˬ caˇ tuˬ ma teˇ hpaˍ liˇ toˇ yeˬ liˇ maˇ cawˬ. Oˇ lo laꞈ shaˍ nehˉ liꞈ hk'e yaˇ hk'aw, mawˇ hteh caˇ law, mawˇ hti caˇ law oˇ hkeh leh a meh ve, oˇ lo ca maˇ heˆ yehˬ g'a leh toˇ yeˬ liˇ hk'a pehꞈ. G'uiˬsha ga chehˇ ve awˬ, a nyi Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, kawˆ te maˇ leh, G'uiˬsha liˇ hk'a leh ga chehˇ ve awˬ, awˬ bon awˬ shiˍ hk'e hk'a pehꞈ na leh, caˇ maˇ peꞈ htaˇ hk'a gaˬ hk'e te ve, a nyi niˬ tuˬ taˇ hoˉ shehˍ g'awˬ, yaˇ tawˍ leh leh taˍ dawˇ, a nyi Laˇ huˍ chaw niˬ chaw taˇ yehˬ yaˇ tawˍ chehˇ ve G'uiˬsha a nyi maˇ mawˬ maˍ te hkawˇ te leh, tawˇ geh chehˇ hpehꞈ tuˬ le, hkawˇ te G'uiˬsha geh chehˇ g'a tuˬ le, G'uiˬsha liˇ maˇ mawˬ maˍ hk'e, liˇ hpu nehˉ boˆ laˬ haˉ yehˬ leh a hk'e te awˬ hkawˇ leh awˬ g'a leh yonˍ leh, chaw hk'a peˇ ve awˬ g'a leh yonˍ leh G'uiˬsha cuˇ leh, chi hk'e te leh bon yehˬ g'a leh awˬ ti g'a leh liˇ mawˬ shaˍ jaˇ, awˬ ti g'a leh awˬ to hkiˇ g'a leh, oˇ ve cuˇ caˇ leh hkuˉ te yaw g'a leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi g'aˇ nyi ceuˬ mehˍ mawˬ shaˍ jaˇ, caˇ tuˬ liˇ maˇ jaˇ, chaw liˇ maˇ jaˇ, hk'e te leh cawˇ jaˇ lawˬ. Hk'e te leh ngaˬ hehˉ liˇ nawˬ teˇ kaˇ chehˇ yaw hk'e leh, chaw laiˉ ceuˬ maˇ chehˇ awˬ mehˍ, teˇ cawˬ leh g'a chehˇ awˬ mehˍ. A shu kuˉ g'aˇ liˇ miˬ kuˉ e, a shu hkawˇ kuˉ g'aˇ liˇ miˬ kuˉ e, hkawˇ te maˇ te a mawˇ k'aw teˇ g'aˇ tehꞈ pehˍ la chehˇ. Teˇ g'aˇ kuˉ maˇ g'a liˇ hkawˇ te maˇ te leh awˇ ceuˬ ngaˇ ceuˬ nehˬ awˇ mehˍ ngaˇ mehˍ ceuˬ kuˉ g'a cawˇ. Chaw awˉ suh dun teˇ le, chaw suh behˬ te chaw mawˇ teˇ hpaˍ tawˇ liˇ maˇ yaw laˬ teˇ pehˍ yaw laˬ yeˬ ve hk'a leh, oˇ YouTube hk'aw tawˇ e hk'a ke ngawˉ ke ngawˉ te chehˇ a. Nawˬ hehˉ liˇ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nehˬ nyi g'aˇ nyi ceuˬ nehˬ awˬ tawˇ leh, kuˉ laˬ a nyi laiˉ ceuˬ maˇ chehˇ a teˇ cawˬ hk'e te hawˉ naˉ hpehꞈ nyi awˬ ve, tawˇ liˇ oˇ maˇ g'a hpehꞈ ve, hkawˇ shaˉ hkawˇ tehꞈ nehˬ leh teˇ g'aˇ liˇ maˇ kaˇ le a. Hk'e te a mehˍ kaˇ chehˇ a oˇ hk'e te leh, kuˉ laˬ, hk'e te leh, chaw hk'e teˇ peˍ nehˬ kuˉ maˇ g'a. Ngaˬ lehˬ kaꞈ miˬ yeˬ chaw mawˇ ve kaꞈ maˇ mehˍ chaw yaˇ ve leh, piˇ chehˇ leh, nyi a, shehˍ bawˬ ve, nyi a, bawˬ nyi a shehˍ bawˬ htaꞈ jiˇ a, chi nyi a bawˬ la, hk'aˬ liˇ bawˬ hk'aˬ chehˇ bawˬ hk'aˬ shehˍ naˍ lawˇ bawˬ hk'aˬ sheˍ bawˬ hk'aˬ liˇ hk'aˬ naˍ bawˬ te shehˍ bawˬ haˍ liˇ haˍ nawˬ ehˉ te sheˍ bawˬ hk'aˬ naˍ liˇ bawˬ ve haw te hk'aˬ naˍ awˬ suhˍ oˇ bawˬ ca sheˍ ceˬ maˇ awˬ bon oˇ bawˬ ceˬ bawˬ naˍ laˇ sheˍ shaˍ maˇ awˬ bon chi ceˬ bawˬ naˍ laˇ sheˍ ca g'aw leh liꞈ maˇ peꞈ oˇ ca leh liꞈ maˇ bawˬ peꞈ a loˍ ca chi hkeh maˇ ve oˬ hpu uˉ hkeh maˇ ve oˬ leh, lawˬ oˬ ngaˬ leh g'a shawˍ bawˬ chehˇ bawˬ k'awꞈ meh bawˬ chi ve leh k'awꞈ cawˇ sheˍ ve g'a shawˍ liꞈ maˇ heˍ, hpaˍ htaꞈ liꞈ maˇ shawˍ oˬ, hpaˍ hawˬ liꞈ maˇ bawˬ shehˍ, haw ceˬ maˇ htaꞈ liꞈ maˇ shawˍ oˬ, hpaˍ hawˬ liꞈ maˇ bawˬ shehˍ, haw ceˬ hpu uˉ g'a shawˍ bawˬ chehˇ bawˬ k'awꞈ nyi a shawˍ bawˬ htaꞈ yeˬ lawˬ hk'aw hpu bawˬ miˬ laˇ ve hk'aw liˇ bawˬ te laˇ ve hpu uˉ hk'aw liˇ jaˇ ve miˬ shawˍ bawˬ hk'aw liˇ jaˇ ve miˬ loꞈ laˇ leh hk'aw, haw haꞈ teˇ g'aˇ te cawˇ bawˬ sheˍ bawˬ ve shawˍ laˇ bawˬ te iˉ ve loꞈ laˇ te haꞈ ve shawˍ laˇ bawˬ hk'aw liˇ jaˇ chaw mawˇ maˇ loꞈ leh gaˇ ehˉ mehˍ chaw miˬ maˇ loꞈ leh gaˇ e, hpu uˉ g'a shawˍ hk'awꞈ maˇ bawˬ kaꞈ loꞈ shiˍ g'a loꞈ hk'awꞈ maˇ bawˬ ceh, e, hpu bawˬ te paˇ oˬ meh nyi bawˬ hk'aw daˇ heˆ te co chaw loꞈ bawˬ te, Laˬ ve chi htaꞈ g'awˬ chi naˉ ve chi g'awˬ teˇ shuˉ htaꞈ hehꞈ chehˇ ve teˇ hkeh htaꞈ, hpaˍ iˉ g'a shawˍ g'awˬ hk'a chehˇ g'awˬ maˇ iˉ g'a luˬ hk'a chi g'awˬ ve hkawˇ hk'awꞈ maˇ g'awˬ kaꞈ ve, miˬ kaꞈ chaw lonˉ g'awˬ sheˍ loˬ, miˬ kaꞈ chaw lonˉ g'awˬ meh, lawˬ k'oˍ hpu g'awˬ teˇ paˉ-oˬ, shiˍ iˉ g'awˬ teˇ paˉ g'awˬ k'oˍ kaꞈ g'awˬ liꞈ maˇ miˬ iˉ k'oˍ miˬ kaꞈ liꞈ maˇ g'awˬ sheˍ ve, g'aˇ cawˇ g'awˬ shiˍ uˉ ve cawˬ leh g'a shawˍ g'awˬ jeˬ oˇ meh teˇ g'aˇ ve meh chi g'awˬ a luˬ g'awˬ jeˬ oˬ, liꞈ hkawˇ hk'awꞈ maˇ g'awˬ daꞈ g'uˇ leh oˬ, yaꞈ meh meh maˇ g'awˬ daꞈ g'uˇ, liꞈ hpaˍ ve lawˬ ngaˬ lawˬ g'awˬ liꞈ taˇ hk'aˬ-oˬ, a ve ngaˬ lawˬ liꞈ taˇ g'awˬ hk'aˬ oˬ, meh teˇ maˬ shiˍ g'awˇ liˇ teˇ meh g'awˬ chaw lonˉ shawˍ chi g'awˬ teˇ cawˇ g'awˬ shiˍ g'uˇ, teˇ cawˇ chaw lonˉ g'awˬ tuˬ shiˍ g'awˬ liꞈ hkawˇ hk'awꞈ maˇ g'awˬ kaꞈ liꞈ liꞈ hpawˇ g'awˬ nawˬ ve, tuˬ hpeꞈ tuˬ uˉ hk'aw g'awˬ ve teˇ kaꞈ hk'awꞈ miˇ g'awˬ ve, teˇ kaꞈ miˬ maˇ g'a miˬ g'awˬ tuˬ miˇ lonˉ ve chaw miˇ g'awˬ ve, laꞈ hpeˇ mawˬ yuˬ g'awˬ maˇ hk'oˆ g'awˬ a, laꞈ lonˉ mawˬ miˇ g'awˬ ma hk'aw lawˬ hk'a mvuhˇ g'awˬ chi uˉ liꞈ hk'a miˇ g'awˬ kaꞈ, mawˬ yehˬ g'awˬ jeˬ viˉ leh mawˬ heˆ g'awˬ jeˬ ve, ve hpawˇ mawˬ maˇ g'awˬ taˍ, liꞈ viˉ yaꞈ meh meh maˇ g'awˬ taˍ, liꞈ hkawˇ g'awˬ naˍ viˉ leh meh shawˍ lonˉ g'awˬ ceh ve, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ g'awˬ shawˍ g'uˇ liꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ iˉ hkeh g'awˬ liꞈ mawˬ maˇ g'awˬ hkeh k'oˆ ve mawˬ maˇ g'awˬ hkeh, heˆ ve hk'a mvuhˇ g'awˬ yaꞈ g'uˇ ve laˬ hoꞈ yaꞈ chawˇ g'awˬ sheˍ, a g'awˬ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ toˇ g'awˬ k'awꞈ a lawˬ laˬ hoꞈ yaꞈ chawˇ g'awˬ sheˍ, a g'awˬ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ miˇ g'awˬ shu a lawˬ cawˬ mvuhˇ maˇ lo leh ga ve, cawˬ miˇ maˇ lo leh ga ve, ve hpawˇ mawˬ maˇ taˍ liꞈ ve hkawˇ g'awˬ ma, oˬ, yaꞈ meh ceh maˇ g'awˬ taˍ liꞈ ve hkawˇ chaw lonˉ g'awˬ na, oˬ, meh laˬ hoꞈ g'awˬ yaꞈ g'awˇ ve k'awꞈ naˍ shawˉ g'awˬ htaꞈ yiˍ lawˬ a hpuˇ teˇ jaˇ leh awˬ ceh a ma eˉ te te a leh hk'a mvuhˇ shu g'uˇ liꞈ hk'a miˇ yaꞈ g'awˬ leh laˬ hoꞈ yaꞈ chawˇ g'awˬ sheˍ g'awˬ leh hk'a leh g'awˬ ve yawˇ shaˍ a ca lo chaw lonˉ g'awˬ la nawˬ yaꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ teˇ te g'awˬ ca chehˇ ve a cawˬ luˇ la ma yaꞈ pehˍ leh teˇ g'aˇ teˇ te chaw lonˉ g'awˬ ca sheˍ leh a mehˉ k'ai. Yaˇ nyi-oˬ, maˍ g'awˬ, chi teˇ g'awˬ maˍ g'awˬ. Yaˇ nyi maˍ g'awˬ, nehˬ hpaˇ suhˍ chaw lonˉ g'awˬ ca g'a mehˍ, nehˬ maˍ suhˍ chaw lonˉ g'awˬ dawˬ g'a mehˍ, hk'aˬ ma hkeh k'oˆ ve lawˬ maˇ g'awˬ hkeh, yeˬ ve hkeh deh k'awꞈ tawˇ g'awˬ maˇ gu liꞈ teˇ tawˇ g'awˬ miˬ ve a leh teˇ tiˉ k'awꞈ mehˍ maˇ gu liꞈ teˇ mehˍ chaw lonˉ g'awˬ miˬ ve a leh, hk'aw ci g'awˬ hpaw suhˉ shaˍ loꞈ e, a hk'aw taˇ g'awˬ hpaw k'awꞈ k'aw loꞈ, hk'aw ci shaˍ hpaˇ ci a loꞈ, hk'aw taˇ shaˍ hpaˇ keh a loꞈ, ve cawˬ hk'aw ve g'oˇ liꞈ ngeh cawˇ hk'aw miˬ ve g'oˇ liꞈ, yaꞈ nyi maˍ g'awˬ, yaꞈ nyi nyi daꞈ teˇ nyiˇ gaˬ ve mehˍ, ve hpawˇ chaw lo g'awˬ mawˬ a loꞈ, ve mehˍ chaw lo ceh a loꞈ, htaꞈ hpu nawˬ g'awˬ pawˍ ve leh htaꞈ shiˍ k'awꞈ nawˉ g'awˬ hk'a ve a leh, hk'a g'oˇ bon yehˬ g'awˬ maˍ kawˇ lo suhˍ laꞈ hk'aw biˇ di a loꞈ, k'awꞈ nyi a suhˉ htaꞈ yeˬ loꞈ, teˇ g'aˇ hk'aw g'uˇ chaw lonˉ shu sheˍ ve, teˇ g'aˇ hk'aw miˬ chaw lonˉ g'awˬ hkeh sheˍ ve, hk'aw ci g'awˬ chi teˇ paˍ awˬ leh, a yiˍ hpawˇ chaw lo g'awˬ cawˬ viˇ tuˬ, shaˍ hpawˇ chaw lo htaꞈ ve tuˬ, hk'aw ci te leh g'awˬ tehꞈ sheˍ ve awˬ ceh, hk'aw taˇ te leh tehꞈ sheˍ ve awˬ ceh, mawˬ ceh yeˬ g'a mehˍ, yiˍ hpawˇ g'awˬ cawˬ e loꞈ, mawˬ heˆ chaw lonˉ g'awˬ yeˬ g'a mehˍ, shaˍ hpawˇ g'awˬ daꞈ e loꞈ, chi htaꞈ ceh nuˇ ve k'awꞈ shiˍ k'awꞈ tawˇ g'awˬ g'a ve tuˬ, chi htaˇ kaꞈ nawˬ ve chi toˇ g'awˬ g'a ve tuˬ leh,